Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'da, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puasamban meke be istri nabi sendiri ini rugine asal garuna pina kahapne amban en me sana samde tu ini tegene pina nasa karadumnya pakardaan jumyain sa itu nakahalan din sa lengog kesusahan magkataliw may musibah dog ni ano sa kahapan sa amin. So tandaan niya tinangga niya kakakal ni gagitiw niya tinan kahapa gagitiw ke tamanan kehendak manusiain sumagawa sa iyan magpitek ka sa dambuha oras sa amin magpitek ka siyahin magpitek ka sa dambuha oras sa amin magpitek ka siyahin pemikirin parasahanin magpitek ka sa lahat parasahanin lahat pikilanin niyan teka kasikpitanin nasuwa ini dahil sa inasal nakahan kita guna bang dunya tu asal sa kahalanin tinen ngakalan kita atau napu kita subay antag-antag nito binaybayan lahat karena pinagkahap atau yan ini nang wete amban bangku hingga kita makin tinen sanyang makin kakal kira lumanten do makin tinen gania ke sia-siahan te lainin inakahan kita di sementara kita tu si lahat tene petuhan te ko itutu asal sayan kahalanin gania ke sanjang Waalaikumsalam gania ke sanjang tinen ganti-ganti kahalanin sumagua ye pikir TV ye sugatan TV ye ne lahat kakal pagkasanjanganin kakal pagkahapanin kakal ye ne kahap parasahan samian ye ne puas amban ye ne lahat betuhan TV usam mansawamin inin si kuito Kira kesempatan me subjektif pelebemian ini penteregan ta kesempatan pasal pagtawid sa Allah Subhanahu wa taala. Bilang pagpesep ini anda ini strategi presiden TV kawa dem bulan kita samian ke pengaji ini maudu ini pesep sagen TV ini lahat pegagay dikitete yene lahat ga telesate ga bakas televete yene sisinong te yene lawakirate nansinin Allah subhanahu wa ta'ala mengakas dalam Quran ni kahalan ini manusia kahalan te manusia tu si yene petuhan te ku itu ta dunia tu Bila Allah subhanahu wa ta'ala eka manusia kaadu isang kemon so manusia in esal eka megkibimbangan manusiain eka manusiain ligap eka manusiain niyan gades sebuahnya yene kahalan keerluman katatapnen taawut dia sa akhirat ubus sine manusia le metu ye meka meligapin meka ga manggapin kesebnen yene pin Allah subhanahu wa ta'ala me manusia si ayat ne pin bismillahirrahmanirrahim alhaakumut takathur
Ubus bin Allah subhanahu wa ta'ala hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ila akhiril ayat. Bila Allah subhanahu wa ta'ala inin kekahan amban manusia ko itulay. Itinan si manusia elumpe tusi dia tak dunia ni. Manusia kekahan amban manusia ko itulay atau sekelum ne. Mian pinekelum ni atau dem kelum iye sumegua pekipat ne yene Allah subhanahu wa ta'ala. Pekipat ne we bangwe iye pinapanjari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ine sababan pekipat ne yehin. Ine sababan pekipat ne hingga te pekil ne, gate seb ne. Bangwe iye hininang wa Allah subhanahu wa ta'ala ene peinne meke ligapsiyehin yene meke ligapsiyehin alhaakumut takathur sabab bimbang siye pinne yene mekpeka ine pinekaren keisa bimbang siye amban sabab pekpekare pangartane say alhaakumut takathur kaisa bimbang siya amban pekpekare bangku inggil bian pekpek arta den. Nia ni arta, nia ni arta de. Keurungan nasiya Allah subhanahu wa ta'ala kelumante. Sumegua pihare pepain lebeyan bangku inggil keeka arta den sampai ligap nasiya. Sampai ga ne teseb de yene bian gantaan pinapansari siya Allah subhanahu wa ta'ala bang ina maksudnen in ka ne yesa amiyaan sisiyahin dan buah-buah dan pikilanin magpeka ina mula-mula pinakain yene takathurul amwal magpeka yene pangarta kedua takathurun fil aulad magpeka pamilya kaanakan atau pamilya sa amin ini bental bisara ligap manusiain kekahan amban manusia ligap atau mian ganet esebne lambone ine sa tehinangnen pegge bangku ingge yene keeka pangartanen keeka ahlinen keeka keluha dunyanen sabiya us gate sebene yene Allah subhanahu wa ta'ala hininang iye wene yemia an maksud din Allah subhanahu wa ta'ala supaya haja mekituhut tuju iye atau ngehinang panganakan ne mekibarat tuju iye guys sa pinne wallah bin Allah subhanahu wa ta'ala dan buah-buah na jenge de ko megusaha gai sumegua main purpose Allah subhanahu wa ta'ala mepenjeri kita pitu dumen megpeka harta dumen megpeka etina megpeluadaya megpeluadun sa samihan we asal pagya kita tu asal andang ni ginanta wallahu subhanahu wa ta'ala sumegua in kita pain manusiain asal nafsuhin masing-masing na pain asal tinanggalupog kita atau ngendalwan kita be beseniya na siya ne ubus nagay problema bisan nagpeka arta may sabihin pabasak na nagpeka ibadatin iyan matlub bang peka ne pabasak na pag-artaan pabasak na pagbihan artain nagpeka artain subay taa pedhelu ni amban pag-ibadat na tujuh Allah subhanahu wa ta'ala makazari pabasak na pag-artain pabasak na pagdunyahin sumegua pedembuli amban ini ketelaw na tujuh Allah subhanahu wa ta'ala napagye
Nan sinin sa kekahan ng manusia ligap sa iyo. Gaano niya pag-ibadat, gaano niya katali o tuju Allah subhanahu wa ta'ala, gaano niya itinin laay sa miyan, basta kahadja artaano, basta kahadja luhaya kaya si artaano, luhaya kaya si pagbibisnis no, luhaya kaya si kelman no sa miyan. Ko ini, may arhel lulay. Domain kedaran te kisah terbesar segitu ini ada buah. Hetusan mo ini sesakatan bang kuitu ne bang masali sesakatan me unta sesakatan me kura samian me inusali kuitu sesakatan naus ni ada buah manusia harta dan etinan kirain memo kunci harta dan ada samian hetusan unta atusan kura samian sesakatan mo nawakan harta. Tiga dar di story tadi. Ini zaman Fir'aun la'natullah alaihim kebun lupa bataan si pesu si ele pilen Haman. Na ningko lah. Dalam palasyo ni, dalam kasur na dalam kebun saman bulawan kebun harta gania. Peningko ini gania saman dawa. Tepengurung Allah subhanahu wa ta'ala si harta. Semua gani terset de Allah subhanahu wa ta'ala amban iya men artanya ben si peni artain kewesene kabasak ne atau wasamian ni sumego amban Allah subhanahu wa ta'ala hine pusan la iya dalam takabbur ne la iya dalam pagmaksiat ne la iya dalam tagsyirik ne tu Allah subhanahu wa ta'ala la iya dalam ma'lumat samian gana niya itin agan-agan bang si takakan kinakanan bulawan na kinakanan pilak na simek na sami adawa ikarta din ini paglasan hadja ginokot bulak sa kawas Allah subhanahu wa ta'ala ang pamparana ng sampai artaan sampai ko itu kati kaso sina ini manusia dayahan sa amin na ini hawa ikartaan duman ibuhan hayap ibuhan sasakatan may mo artaan sa amin atau mo awe ini hawa minas artaan ilo kasi sumegua ga megmumpaat siya pag sabab ini ga iye magkahagat tuju Allah subhanahu wa ta'ala ga iye magkahagat tuju Allah subhanahu wa ta'ala ye hadja balistanen pinne kahaba illa kung kuhigi kakartaan ng kipesong alhaakum at-takathur umos manusiain ko ito behune kesinduhan perisabgado behune mekesayo behune ni anda tehetine wa emen hajjat terbehunen megbeka arta megbeka mian sin megbeka pamilya megpeluala sumegua si waktu say kahalan ne asal leusagem sa amin na japinikiran sa mga tininang ne behuna makasayo niya silang buwa oras behuna makasayo mendel bisara apin ne uus ni hati imen tamanan pagpeka po na tayo ko ito rihangan ko na tawain rihang na kupag-ek ka na harta ako mapang anta hatta zurtumul maqabir behuna makasayo behuna makakape puas amban peg tipun na artamian si suway gana ala ikatale utuj Allah subhanahu wa ta'ala puas amban pegpegkane pegpeluhan dunya ne mian pegpeluhan bisnis ne mian suway gapen na ala ikatale utuj Allah subhanahu wa ta'ala inala iye ilan nevan ومكسين manusia in magdalam kur magdalam dia hatta zurtumul maqabir dawna makasayo nakuha ni binsarahin kuito in manusia le in kitabi tuli lumengan lengan kitabi magpasial sumagua ineran kita tuli annasu niyamun itulay manusia tuli ledek petulinen bisan ha pelengan-lenganten
Ha pamangan-mangan ten ha peningko-ningko ten bi sumegua kiti beli kuitu ledek betulitan bi. Idza matu intabahu. Behure makasayu, behure makalape, behure ngape amban petulihan magsikisip mati. Magsikisip pinapati wallahu subhanahu. Nakuha dumia. Behuna makasayo manusia le amban pekpekane artane pekpeluhane dunyane pekpeluhane kelumanne bupain yan nagsudne yan yat-yat asal kabayane ga na niya ko natawan batang ngamot langit ne artahawag artane gina tahala amban artain kabayane nubus behuna makasayo artaanan ka tahala amban suwe mangambanan artaanen at tazur tumul bakabir ne matahala amban artaane ne dembo luma atawa ngebut luma atawa ngebut ngelitin ubama sa amena ko artaane men teknipsunen tegelan de elum tusi dunya pian tahun na pinaikel lumu Allah subhanahu wa ta'ala artaane pek sumegua dialem keligap dialem tinen pinunong ga makasayo. Behuna makasayo, buat lai dalam arta ni sa amin dalam soka ni, gana niya inalai. Sinesek ni pinagdalam liyang wa mehel lumpig kasinagsabi. Behuna makasayo, kun behuna ekanasin ko hati sumegua ga ko pagsambaya. Ekanasin ko sumegua ga ko kapaghaji. Kanasin ko sumegwa ga ko kapag puwase. Kanasin ko sumegwa ko kapag zakat ga ko kapag sadaka sa amin. Sampai tempo ni mati. Kaya man tabi, anitain sali dudayahan duk miskin. Sali dudayahan duk miskin. Ina terwoten bi. Kiti may alumin. Bangkiti may bangna pinuhur. Bisa bersaing garihan negara termone. Dan buah-buah. Esau termone me luma. Tidak. Bisa semek ne. Sama-sama magarakin semek ne kabayaan ne keras ne sana. Kini makasadi pilihan lagi. Losa kakana PPSC ni kakana sa amin lu bineli eru ito kasi. Sali do dayahan sambat-sambat eliadin milyonaryo. Ga niya etinen si miskin na manusia bang matay sali manusia yang buat etinen enunen binoden enesemme telulapis na kaya atau pipilapis na kaya turong iya sabi penemek penebudie dalam bulan kada tamu. Bayan. Behute makakape kartanen kartain ini kita lain bupain kaya otura tak bulak dunya gay tasandang pinayang artaan atau lumaan sa amin atau artaan. Nang sige mati makasasin. Sampai ini dinigdikan may mehelong sa amin. Sumagawa samantara pimanusiyain gay ubasik nagdilem kubur asal inin pinallahu subhanahu wa ta'ala kahalan din asal ligap manusia din. Ga tahala ang bandelem paglamilami. Ga tahala ang bandelem pagmaasiyat. Ga tahala ang bandelem pegge mian dunya keligap sa amin ga niya bisan dubinas sa siya Qur'anin ge pakali bisan dubinas sa siya sa amin hadisen ge pakali bisan dubinas sa amin me hikayat me sahabatin ge pakali bisan sa amin ge pakali pegge sa gara pinna problema ko ekar warata ko ya ko gara kirili kawa tamanaden behune makasayo behune puas amban ke penunungan din dalam kurni kalla sawfa ta'lam kala Allah subhanahu wa ta'ala yune asal agarun dipinde ye keligap diyan si waktu kaam lu'u elum lu'u delem arta bi delem kememisan delem kahapan kalanaman sa amin
agarun bisa asal song don pinlit TV atau telesa. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Magtama-tama asal song don. Pinahati pinalesa wa Allah subhanahu wa ta'ala sikite manusia yene manusia metu sidun jahin sali du magpekartain du mangga magpekartain sali du menuhut Allah subhanahu wa ta'ala pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala hin mangga pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala sali du song telesa TV atau song pinagito sikit TV yene me kahalan TV tu وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ sali itu manusia lay magpeek karta ne dayahan niye sumega magibarat tu Allah subhanahu wa ta'ala duk manusia lay sab ene se miskin na manusia sumega bisan do saing dia lebihan ne pekpekan harta ne sumego asal ka niya teman saya sumego magibarat niya demikian song du pinagiti wallahu subhanahu kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun songen pinagiti sikam songen pinelesa wallahu subhanahu wa ta'ala sikam antara ini hinang dua ini dan buain bagi hinang hap dan buain ga dan buain dayahan suega bagi hinang hap dan buain miskin suega bagi hinang hap salim sung pinagiti gana ilepas wallahu subhanahu wa ta'ala amban kita nekala ni antag hatta zurtumul maqabir panagnaan ang bang di dalam kubur bang di umabot dalam kubur sumagawa bang sikel lumpe manusia gay getelesa asal magdapain na marehanin buhin magtakaburin atau penanggihan na marehanin nubay kasi nagkiluwe saya tawag kita yung miskin map magmakam sa ako magkabta mo ako na lotepet sa matanuhin lotepet mayam ini ni kabang nga natarap sumagawa daakam tinalew Dakam bimbang bisan kita miskin magmakam sa ako tebote kaam alhamdulillah sumegwa da bimbang tebi kita lewten bitu Allah subhanahu wa ta'ala pinakadayahan ni kita manusia tawag sila kaya sila yun minun panganak Allah subhanahu wa ta'ala pinakadayahan ni manusia tawag sila kiamat pinag-ek kanarta ng tawag sila kiamat ene bisan miskin tu bisan lamma tu kaya lumanin sila dunya bisan gani arta ni pinag-ek gana ga pinaluha bisnis ang ga pinaka bisnis nen sumegwa ga bimbang si pag-ibadat na si kanilaw na tuyo Allah subhanahu wa ta'ala inin sa hap-hap na manusia inna akramakum indallahi atqakum yan sa hap-hap na manusia bisan sariwa diawa na pagkasi na manusia tu sa ilonunya sumegwa bang manusia yan tinalaw tuyo Allah subhanahu wa ta'ala inin maap tuyo kaya sa da ga binisara we lang keo darasat nun we ulama keo we gubernur keo we niyan ini na samian sumegwa binisarahin mahap sa Allah subhanahu wa ta'ala in bang sine meg kakatelaw na tudyo inna akramakum indallahi atqakum ga sumegwa bisan kita bisahin lama-lama gana darasat tabi si pagkis na manusia sumegwa bang papasat tabi kitelaw tabi tudyo Allah subhanahu wa ta'ala inin membisraku bisa Allah subhanahu wa ta'ala yene sahab-hab ne manusia ka am darajat tu Allah subhanahu wa ta'ala sine yene manusia basag ketelaw ni Allah subhanahu wa ta'ala basag pagsambahyang ne basag pagzikir ne basag pagpagsana Qur'anin basag pagtahajjud ne basag pagpuwese ne basag pag ina na sa amin hinang ne ganta hinang hap man amila salihan wa min dhakarin wa unsa wa mu'min si sine manusia lela ne ke rende ne ke maghinanghap tuju Allah subhanahu wa ta'ala serta pagkahagad na kimu'minin yun Allah subhanahu wa ta'ala sahap-hap na kialumanin pinangurong Allah subhanahu wa ta'ala kehendakan dan kemaampan eludun niya si kialum ne hakiki eludum ene kialum ko itule sampai pinakelum e dalam kumur sampai pinakelum e pinaguamad dalam kumur sa ilaw kiamat yun Allah subhanahu wa ta'ala yun pang manusia hinang dan hinanghap tuju Allah subhanahu wa ta'ala hinang dan hinang katalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala nah ini, dah kita ni, mian pinain, lamba ku, gani darasatku, paakun busi mayan, kaya siya anu, arayahan siya, itinin tao siya misara, arayahan siya, mian, iyan rin sa amin pengen tabi, so nagawa, taglay kita lang, yan sal atlat na manusia,
bisan inete bisamian manusia agin-agin bang niya dapat dakam patapit sa manusia ko kam kiligyan bisan usbate bi karta na sumegua ga niya pagibarat tu Allah subhanahu wa taala dakam patapit siya miha kam niya bisan duman usma niya pagibarat niya kitalo tu Allah subhanahu wa taala makatawa kadakala te kumbis na pagyo bito ke mag-business kita niya kapital mo biton siya ako sa amin nagkawurong sa amin utang pinain magkalepaan kare eleven saya sumago apa yaman sumago abang mag-ibadat pagkartayin bilay na pagtarano ibadat katalo to Allah subhanahu wa ta'ala apyo kita iyan etinen matlub si kita wallahu subhanahu wa ta'ala sumaguha bang dumain pireon pinete bisa amin lebayan pag-businessin lebayan pagpihat tabi pangartaan ng bisa amin supaya kita magkikiligyan supaya kita magkikipitnan wartaan hatta zurutumul maqabir nagwing nga sa bang mangkin na kiyo magsusun behuno katinan magkasayo yemen tegilan nun ubus pinapate kiyo Allah subhanahu wa ta'ala delem pagpag artaan sumiga ga lai ibaratin tu Allah subhanahu wa ta'ala nagkiwala dalam ko sayang ka sa nalai ne katinan pagsusunin ga niya titilete makas pinapate lu kinubol na balik ubus mako tu Allah subhanahu wa ta'ala baksa bangli sa Allah wakira dalam kubur hat jagana bakas tekete pipinain pinikelum do balik Allah subhanahu wa ta'ala padain was aman dalam kubur ne itinin pagi magsusun doon ki magsusun lai dalam kubur lai ne tinanyo malaikat Allah subhanahu wa ta'ala pinagano ko tanjahon bisuwi pigalum bi kubalik dalwas ko bagi barat atau coba tu Allah subhanahu hatu gani bakas tekete niya may story pinain manusia in pegua balik ang madalang kubur. Tuloy dia sa iya. Sumegwa dumen depen magsambahayan. Sumegwa magkitalaw si Malik si Bato. Magkitalaw si Box tinamdakan magkitalaw indawa si luwa na sa amin. Dumen na mag-iwan. So story. Subay dembuwa bang ako bang ako bisang pa ako lay nag-iulit nang magkakakalin si story lay. Bang ni manusia ay mati dalam bulak girin peluas balik. Kasi siya kapanan ibig manyata. Gana bagas tekele ako tag so umul kung tuho dan tenga de lesi Pilipinas to kulit tuho. So tag gaya pa ko tepito sila etira lumega na malahat. Asa gara bisa muna mata isa mo kana bakas tekele pero tikite ko na manyata ka. So kan ni hadja pan istorya ni manyata ni bewo. So ako kan kasabte ino. Demekyan ni sabtu kan ni mati. Kan ni mati itu tegelan tebin tu. Tegelan tebin tu sa mana ni kita bipuan tahun na tu 20 tahun na sa amin. Gana bagas tikite tebin tu pan istorya na manyata to ba kasi. Ni tanda din. So lu sikite ni ada hadja be bisrata etinin yakanin be kwe. Sige na hadja pino pag ekka magitala o ekka pino misas. Asime ko so bang real may tele balik asal gani lumos balik. Bangsi kita magkakasume pag pinain ng lusta ko ato pinain ko kahangat pinain ekka magkakapina sa tikite ko magsuntok ko so sige. Dia nakasari. Kana dia bang matay manusia ang kain. Inalai inazab Hello sangam dalam kubur Allah subhanahu wa ta'ala sa pangalan kalakuan sumewa bang pinain balik iya si dunya pinaluas balik Allah subhanahu wa ta'ala nak manjataan piun nga pinain game kanta naswa wallahu a'lam isab dia kita waham kusway kam betul si Fox mga ito si Abu Manal sa amin si Abu Talab si ano nang ko kam ito rin sige manjataan say hatta zutu la dalam kubur sa kalla sawfa ta'lamun asal karong bisa yung nakam magdakag-dakag pagidayahan nakam si mag-business bin kan arta bin kan sin bin kan zib bin kan balawan bin kan luma bin kan handa bin kan anak bin kan samian sumegwa gala iketelewin tuju Allah subhanahu wa ta'ala gala iketelewin tuju Allah subhanahu wa ta'ala pero Allah subhanahu wa ta'ala akarong bisa umos ayatinin yinin dembua dalil dembua banat Allah subhanahu wa ta'ala pagniya pirak amban be manusia pinde bang mati manusia inga na ini ka tersar bang mati ini tabiat mismo ni pagkasabay ko to magtrabaho Arab
ban Egypt nag-inip kayo pag-amahin ko ng bahayang tujuwi alo ko si sumisi tako opin ko pulos ng mga pachip pag-inip kayo ng mga basirin mga sarang bahay ka pinatuon ni Kiwadja tanong pinigit mati menjadi bulak bulak niya bisa pinagkasindan sa ini awa ini ilunin hindi naso bang misabi ng mga sa Allah Allahu Akbar alhamdulillah sa sumego aga bakas tikitik o tigyel ko ng ano na kastambahan mustrat sa ko limot ni siya kulay siya bagi asal darang ko bagi bisu si bin kam ko ito na sa waya ko sa amin asal to pero Allah subhanahu wa ta'ala Allah arabu asyaddu kufran wa nifaqa so ikaw rin kiyamon na jaman dito sampai ko ito pasal masih pinihan kana magsambahan yung basa mo sa Arab na sulit sa sige kung lupin na tigil tandaan ayatinin kalla sawfa ta'lamun asal binna bang sikit bi ahlus sunnah wal jamaa asal dalam kubur pekeu masih telesano ni ada kaapan masih ni akalatan dalam kubur pekeu asal masih pinales sa sikao bang hinamnon tu kahapan matalaw tu Allah subhanahu wa ta'ala niya ne tinin pagkau kahapan dalam kubur pekeu demikian bang kalahatan hinamnon ko at bisrata ko ito demikian ini asal kalla sawfa ta'lamun dalam kubur pekeu sok nan telesabi sok pinigita sikam yene tumbas kalakwan bibinggi pekele duk pekele sa Allah subhanahu wa ta'ala saling in tandaan bang may mazhab sindue pinain ka ne na ko nagay bang sikite asal dalam kubur pekeu niya ne asal lu pangat kau jinagul keu wa malaikat Allah subhanahu wa ta'ala bang manggini pekele si yan beto si dunya itu juyen demikian ni sa tinangamahan ni Allah subhanahu wa ta'ala dukahapan bang abot ko pineta dalam kubur yan ay manusia menurut pengandakan beto pengandakan ni beto si dunya si tegalan dalam saya ubus puasang banian yemian ko parang natin bersamian ayat niyan inenunen lai suway sigi-sigi eseptevi intimidating bin inilaw akhirat temisan pagbanggate eseptevi kulang pangesep si ilaw kiamatin kulang pangesep si ilaw akhiratin bentel bisara asal gaen na te esep si di amban bangku inge kelumante bekay nengkasay daan pente mismo hadja ko makikita binin bi bang upaya man kita miyan 10 tahun miyan nalabi ka na pagpesep tepsin ka ba jumat asage kita ang menjadi kasi menjadi kita wallahu begitu kan ya bang sige tinga tipos madrasa okay magad nalo to dalam trabaho na sige bisa niya gana niya pagmula kita to Pilipinas anak kilo inda makita ri ako na sa amin termeutan bi nagmotor kasi nagmotor bibito sa mga planeta sa buwangan iyo na nagseminarin si magwa pinain na nagkaroon mandara ini ako inin dem Saudi 2 tahun magtrabaho na so mong ano ko magsibaran ko ito mag-isasa ko waktu pag-isasa ko atau waktu ano ko pengeng ko sa amin pinaplanitan atau pinain lain bulay na natabasin na magseminary sa amin na balik ni sa pitusi 2 tahun gana atu tehil ini tinangin lo tepet bangtek katu pinain niya bisara bang ni bagtipon-tipon pinain magbangka ini ito magbangka ini history kata mag-istoryin history may naharap ng Pilipinas Lumay kasi yan gani at bisara lai pinain alhamdulillah rabbil alamin amen makna ni pinain subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar amen pahala ni gana te bisa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad amen sa amen kahalan dalam 2 tahun sabi magbangka pa rin niya badala kilumiyan mole ni sa pos 2 tahun sa amin may 200,000 300,000 sa amin milyon petemon kato magpekarta kita to sa Saudi Arabia sa amin may kasaya na kiro sayin niya pete biya niya magpeksan pa mi anda magpekan magpeksan ito
mulai nisab kita bis Saudi kasi lebitan inab si ini nagpaniano si nagbili seminar na si ubasan sila pura pito kami balik pito kam mabutalal pito kam amana magseminar ko kaya ko ako tatatag na dagaro imi ito doon taong kulay ka na tanto intinang ko tepet may kasi umos seminar si imiin ina bindaman punya si danapa bininimbay ka sa pito sa amin sabi pito kam sa amin les Saudi ka pito na kam tokan ya Saudi lo tepet pagbangka kita bilu sa amin pito lo ka naut inda maraka pasinsi ka to 2 taon magtrabaho 2 taon pwede bukutin sa amin magtrabaho lang sampai umos indama sampai si Said na sa lantawan nagpanya ng lantawan na nag-message sa amin pito kam seminar rap seminar sa amin Nampak sa pwede kayo pa sa ibang piyo-piyo na taladong na tebot kami. So, si Saudi sa kita balik magbangka. Balik ni sa mga Saudi 2 taon sabi na sa tinabuhin to. Gana tayo sa kayo. Muli, sampay, taabot. Magdalang tumul ina ito. Gana tayo. Nang kasi, gana tayo. Hatta zur tumul bakabir. Sampay muli, kita maranting gana tayo sa amin. So, alhamdulillah, pagsukuran tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tinan kita dito, niyan hapin beles kita penia ne me sinduhin na pinahin na asal lepas na kami Rusya dia me kasi yan tapi ako bagi lo sa bente bisara guys losa so bang tibisara tibisan sa ko na sarang na pera me kami arta melun so itu lo kalau sa kasi lahat na so pera yang na dengan saya magkakama kita bersama saya pena tu lo ka saya tandaan etinan in kita memang bisara Painde melehin magiti bitu sia-sia na asal kana de menun mukali na sa matinong kana tirang sa dini ini. Nasu alhamdulillah ana bisa kita bitu sa aming imot bisa sa printer detect tang sa amin amban pasalaban na tinan me kung itibidin si Abu Manalde si Abu Talal si Bok si Bas kemon tiya kita bika pa jumaat tipun de kita bisa me kung tidirin. Sabi anda sa ini na kana pinti sa lai si NPK kategori tali sa niya. Nagpagkataon sa niya. Dan buwa ang paninin, supaya pagkulang-kulang, atau niya segit ne, kay man sa inanan, pag nag-usahalay, pag kita elom to sa elom niya, ano kasi yan? So nagwa, dahan siya bang sita, sige-sige nag-usahan nagpagka-arta na, nagpagka-miyan pangarta na, ina na sa miyan, uiga nila ikitalawin kay. So nagwa, na alhamdulillah ko kita bito, sa Allah, dani anan TV nagwa, mag-usahan na mag-ina na sa amin. Gay ayb nag-usahin. Gay ayb nagdangangin. Gay ayb nag-businessin kay. So nagwa, mag-kaibin bangko mag-business banggara Allah subhanahu wa ta'ala. Ayb kaya na. Dari kain si mami sa sumegwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bangga lo. Business no Allah subhanahu wa ta'ala. Bangga lo si inang no Allah subhanahu wa ta'ala muna bangkaw. Okay, bisan do sa igihap darajatong ko to bisaramian si begge sino manusia Allah subhanahu wa ta'ala gana guna si. Gana guna si iet si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bisan do sa ingartaan sa ko to bisaramian. Dan buwa amban yene meke kulang pegpeg ka tabi arta tabi sumegwa basag pengesep tabi elaw kiamat. Sumegwa basag pengesep tabi elaw kiamat. Ine dembuwa lebayan basag pengesep de elaw kiamat. Ine dembuwa ang pagtahinang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumegwa kitabi basag atau abisan ke basag sumegwa hinang tabi suwak tu ke elum tabi suway kitabi nisita me ke kumulan. Dembuwa ini. Suway penya tabi in pagbisita binisita me ke kumulan sa amin. Makana ziyaratul kubur. Ini debu amban sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha tudzakirukumul akhirah bagi sebab ini yene memisita bangkam si waktu kam misita kubur ini penia pelunuk pengetian bin persababan amban pemisita belit sepi enelo kiamat no ikam la ikam penidikam dalamnya. Sine dembu amban kitiwi bakas mikir bisa kuburan sini. Nah tu ni. Mula-mula aku asal tak aku kasih kita tu kubur tu. Eru kita peko sampai kuburan ini bangga aku selalu min dua. Amin tede bang tu.
Bang tu mentende. Ene pengubulan makun pagi aku mengelis Makkah. Erwin. Si kedua ene dengan akan kumian gak kau tapi ene Abdul lega aku kan aku begitu. Yang aku siap Erwin kami kita pi mesti. Maka aku sama asali. Nggak aku mesti pi. Cuma gua abang petek ka ene rumah kita mempede makbar ulama mian atau makbaratul unsi ene Erwin. So bang piu aba kasi nakirisan minta dato kape bahaw ko tu lesi Madinah si Baqi. Tapi kasi Madinah si ngaji tu kasi sama talima ubus megano kami rihala kami pili ubus tabi kami si Baqi esi ubulay na sahabat si Erwin. Nasuba gua po sambannya na pagi ka sa saat itu. So bang lesi lahat. Alhamdulillah. Masih Allah Subhanahu wa taala kita hantawi. Kita kan nemo. Sino asilahan. Piung ko indama. Sinarambu ang ban kita wi tinan pakasmak bista kubuli. Usmaken pepiti wi hukuman. Bang ide hukuman bista kubuli sa. Kau mi piung ko ulus kita pakasmak bista ka. Niya hatu pa niya pa ban kita wi namu nan sindams misita gay makarara mista pege kone bisramya binain ko manyata. Ano kasi ko manyata. Gay. Gay manyata manusia dalam kuburin, sumegua asal bang niya dapat inindambu ang bansunnat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misita kita bi kubulan pagi supaya te-accept in kita bi mati pinipikit bi anus. Sumegua bang niyan ga ada kita bi bisita. Gay na kita bi kubur asal salam lam baga dia tu gania lepas yang kita ini perkalam. Sumegua bang tu dengan kubulin asal masih bisan dosa inge nuhut kau sipet kubulan masih kau mayam duk piyo kau mesti kubul samian paymarun bisa bisan dosa inge na hatu tuas pengetan manusia bisan dosa inge mian ene keligap na sana sumegua bang piyo nuhut sipet kubulan duk piyo atau mesti kubul asal masih bisan sa dasa saat esebne ene kubulmian masih dipindah ene dalam pengetan demikian saya masih pindah dalam pengiran lebih tesep na umian mata ikuati na tawale ko pili ko sa mga tawa ini kahalan ko ito mga sa ilong kulay. Na so yung bangga nyo sa tepet motor mag-exceed VCRA miyo kaya ko ito mga yan. Pagkasa na yung baris ka alakis ko ubos sa mga na ganan niya atawanin kung may disindama kinan si Hilux si Malik si Fortuner sa amin sa Illinois ganan tinisaraway na sumig agad tipain atau SSL tipain yeme hundayan atau yeme kabe o sipian gepen begitu kiti magdalang ko gain kiti magdalang ko gada asal bisan dosa ingke kan na kulang ne taman tibuoten bi ene kakana puti ile lapis na gado lapis kasam sa tara pepite sabe sime bian musmawariste demikian. Kuala terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bang mati manusia puas amban ke lum le pinapati ini nuhutan kewan piu nuhut nuram kau pagdalam ko nuhut ini tandari kinalasahan kau amma anu anakmu inaanu andanu elanu inasamian usbanu nuhutan piu sinu jipnu nuhut kau paglain ni kau tinan ngamarang kau orang balik. Bagi sagi ngamarang kau mang measa dili ni melengon. Mismo anak nu, seinu, inaanu, anak ilu, andanu ella ku sampai ella tibi sampai anda tibi ngalasan kita tibi, sewek tibi nak sebuka ke lausangan dalam rumah, dinahit nasika. Mulai ba. Sino sa mengambil kau? Dembuak. Ini peningkuan ko dito. Ese mangga mangamang. Ese mangga mangambaran ko ene ko may kaharan tibito ko ito ene bang niya ambal nuhab to Allah subhanahu wa taala. Bang niya lai bakas kikahinang nuhab to Allah subhanahu wa taala sa man ibadat mo. Allah subhanahu wa taala yayin mangga mangambaran ko ene ga ngahitin ngara ga etinan tinggalan di kewaga kew niyan pasakaran na ila sumpay
dalam kubur jauh sampai untuk semua bangga kuat besarnya lepas amban dia lepas ke amban dia ia nama arta mulai atau pemilang ubus ziaratul kubur sumegua kita bi pepenia tebi in pemisita sin me kekubulanin si waktu elum nubang awa supaya penia si kau in pengesep wa in kau etinen mole ke tuju Allah subhanahu wa taala atawanen lebayanen kana sedi lebayan do amban pemole do tuju Allah subhanahu wa taala ene ek dalam kubur ubus ziaratul kubur hukuman sunnah muakkada jadi sunnah amban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumen me bid'ah atau dumen me inruk ini sumegua sunnah asal hinang dembu amban hinang sa pahap ne hinang duk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinang ne yene me misita kubuli ubus bagi ini bagi yemen maksud nen bagi supaya tesep tebi ay en lebayan sababan pe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tesep bi income pinapati ikam mati ikam atau emen hinepusan ene yang lumbin dalam kubur supaya kami ne supaya kita misita Nabi misita kubur pe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si hadis ne mian kana sallallahu alaihi wasallam yazurul kubur wa yaqul zurul kubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah bisitahun bipinne misita pinne ka ampiu sa mga kukubulan pagyayan sa banen sebuwe bi in kemetay bin in lawakhirat bin atawa in lahat bin makakari sa lawakhirat para sababan ang pandine yene pemisitabi kukulay sa niya ubo sa disin ang banetin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dembuwa ang ban etinen hinang wene si waktu ke alumne yene pemisita kumulin sababan para sababan makabasag pengesebne yene al-akhirat atau makabasag pengesebne yene al-akhirat si waktu kita misita sina kumulan sa amin paglainan in Rasul sallallahu alaihi wasallam si kubur duk kita bangit kita misita ine hininam tenbi atau ine binisaraten bi piyo ko si kubur etin sunnat wa kada ay maksudno supaya haja tesepno we buna inka wasal pinitiko dalam yan gara sa no inepusan kelum nun bang na kamati dalam kubur sabian yan tesepno lo kamatin pagke bang na kawani dalam kubur ler kyo si Allah akhirat ni kiwen ka dapat pagke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza mata al-abdu qamat qiyamatu si waktu mata ini in ipunin in manusain peni anisine Allah peni anisi Allah kiamatnya atag bang na ila ipig dalam kursa niya ubos hininangin loob pag-asunat dumen kayo magtawap pag-anian ito may sampay ko ito niya apen may malusin na kita ika niya subay niya si kita duk maghapen si ako inintab na daga pagkutigidiki pagku ginataat ko lahat nilo lumengan ko ang bansawit ang banlangkay pisi ilagsulamitan terus pag si lan ko niya lai etinan duk tawag besar kita invite kay pinain nalamig yung dihata ape kami sa amin pag ilaten na dumen kay asal dem sa amin dihata may masami eluhin pe kita lutay ang dihata kami pero luso ng permitan basa paglay kami diwan si lan ne sa kami abig sa amin na pinsira kung si pamati si ini ko may sundalo atawa ini ko na ako luto at ako sa matino yung tinalo pero napakutin may tinimbak ng nga sa amin kaya din may giwiw pagpayam na apin nila ang piyang niya napatapit pipin napagpatapit pag may usma tanang usma ti pipin uy ini may ano yan may dilam kakapunan sa amin na may wan ni kay bang kasama namin ini ko may magatubo wan ni ato may kayo kita may urong sa amin magkakaano na pa nabi ko sung na paglaya kan tagawati ini asal sampai Bernardo na ilangan na pero ito pitro ka mangan pilih mangan pilih mangan na pajit
Pinangan bete, itu dekat. Ma, pahingku, kung hanap ko motor ang paligitan, dan piu kutibangan siya mekanika siya. Ige piu sa ano, siya payakan kasar. Kung ito yung motor. Sabi na, ako lali, doon ko may kami, may tihiti ko may. Ngayon, nagkauhati, nagbukinakan, sige, napasalan sa amin, nagbukinakan, PC, at isa mag-ano maggawas kubo, ubos magdulang lain ko, kinakan magpakaradyan na si kubo. Ngayon, may kahalani din, Geman Sari, asal sirik, tujuh Allah subhanahu wa ta'ala, bida ini. Geman Sari, pergi, mako kau tujuh Allah subhanahu wa ta'ala sa amin, Doon kau mako si may kubo na katawabi, Geman Sari. Saya kahalali sa maghakan sa ako, bangkit ka piyo, makasari ni sita kuwulin. So piyo na kaya hajar man kaya magbo pangarta, magbo maginakan atau kaya maglumag dulang magina sa nagay. Kaya baka sumaguha, sarain pen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangko misita kuwul, misita kam kuwul, pag mag-esa lebayan pang-esebi, tinatessebi ilaw kiyamatin, so bang luo na kaam dumen ina mag-iner, sumaguha, pag luo kaam dalam kita semi aam metele. Nanan sini walhasil hati dan buah ampan kaptanganinin ine mian kwedu kita melum lei pege etinan ban kita yang kenalan kana suatu nagbisara nagsayen na suwaya na sinahan kita lei misara we niya suwaya nagbisara akan kita wala niya suwalhan kasamiya. Nanan si bisarainin bin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisitahu mi kumui pegluan ne kaam ibisarahu mi ayaqulu assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insyaallahu bikum lahikun nas'alallahu lana min Allah subhanahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas'alallahu lana wa lakumul afiyah. Yemen bisalah. Dumen kau nak magdulang, dumen kau nak magtawag, dumen kau nak mengurungsin le sa kulay, dumen may kau nak maku pinain, o pinain sheikh, o pinain inebe, nabis te pinain kumulo. Sari pinain sa miyan, pi kita di pinain miyan, may terbesar may kutabang, na po pinain kumulan be, inebe na pangin sige terang inebe. Tampat, mereka saya tampat, kinain tampat. Kaya bahasa maku, meku barakat atau meku pekoli atau saya, mereka saya. Nai gaya makasari. Gaya makasari, sumaguwa beristirahat hinang tan sa amin lai tepet lai, bang na kita lai, yeruin hinang tan maksudnya pi lebeyan supaya hadja kita te septe elo kiamatin mate kita duk ene bisaramian etinen nalam kita si a ene metele sana. Si A, yeme memetele sa amin, dumen mag-ineruk, magtawap, dumen mag-ibarat, iner sa amin. Sumaguha, yemen doaten, tandaan ng lai, ito yung bakasari, maku kita sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagay doaten sa ramihan, umos, semen, pinekuhanten, eme ametele. Sumaguha, pinekuhanten, tuju Allah subhanahu wa ta'ala, siya ene ametele, bang pinipsi inampun Allah subhanahu wa ta'ala, dok pinaluha kubur den dok pinalapas siya ang azab dalam siksa wallahu subhanahu wa ta'ala mukul sa iyan duman pinta ko may magita kasi duwelay mako o sheikh okay atawa patabangon ko atawa ta men sa iyan duman sa iyan sunagwa misita kita bibiyo kubur yemen nagsultan bi supaya te-accept bi ilaw kiyamatin supaya pagkula te-accept bi incriminated bi supaya magkulang pagnafsuti pagkartain ubos lai kita misara nalam si kubulan le si manusia metele dalam kubur le ubos dok dua kita be dua hanti be nesie dok demekir si kita me lumen sumegwa dua pensie pene kuante bi sumegwa sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Allah subhanahu wa ta'ala na po sa banmihan tiya na waktuhin niya inin dalu mawdu na suno tagna niyan subay si manabalik subhante bi yemiyaan etinen hukuman nen subay kita makazari kita bang kita me elahan makazari kita bi
سوي كتب يتنا مشروع سكتب بمستا ينقولين أم سنة مؤكدة هنا وأدبية محمد صلى الله عليه وسلم ووست أمبيان أم بكسوتن دك أم بنستراتن ووست بسونو ine hukumanen bang me kerendehan makazari sen misna se kubul kesa duk ine me kerendehan ten makazari sen ng bahayang janais atau wasuna ine si me ine amitile namus inin ginetendo tewi o manale so insyaallah semana balik bang pagpuas mian pagbitingan ten bi bang magpinia pagiti pangaji pagpiniain pagi abang mangkai pagi ate kita magtalaw ito to na etinen akat tibi ko amona si Pok si Basi Abu Talal si Malik inda bang ine dison na misabi pagi ate kita ko ito to asal dalam etinen ko ito misrain sa amin kapalas-palasan so magawa bang ni ado na insyaallah payman tibi ko bang ine hukuman nen manusia indende bang magkasadi ken nisda kumur atawanen duk bang ini sa hukumanen bang magkasadi kesi ng bahayang si amatay bang niya amatay maghapen inin si ako si manamiyaan matay ina kun ubus tesual ko tetilo ko ang Pilipinas ene pasal makasari ke nut dendehin si kimeteyan duk makasari ke ng bahayang dendehin si ene kimeteyan sabihan sumagawa insyaallah sa manabalik pemante bang ene bisa rasarain hada wallahu alam wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.